العليم، لا إله إلا الله، بأسمائك العظام، لا إله إلا الله، تفضلت يا حليم، لا إله إلا الله، لك الحمد يا كريم، لا إله إلا الله، تفضلت يا حليم، لا إله إلا الله، لك الحمد يا كريم، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في قرية بينوي في محافظة ناجي-يورت. هنا في مدرسة الحفاظ كانت المسابقة، مسابقة نصف القرآن للحفظ، ومسابقة مصحف كامل للحفظ قرآن كامل. المسابقة كان بين طلاب هذه المدرسة، ونجحوا فيها المكان الأولى، ثانية، ثالثة، وكانت جائزة ما شاء الله. مع المسابقة بعده كان في تخرج أولى، تخرجوا 160 طالبا حافظا كاملا متقنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل ما ودعك ربك وللآخرة خير ولسوف يعطيك ربك. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا ووجدك عائلا. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Дала ниӀмате дойла. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. ШариӀат Ӏилма Ӏемар ма дац. ШариӀат Ӏилман бух Къуръан бу. Вай динан имам Къуръан ду. Къинхетаме хир волчу Дала тахана вайна хӀара паргӀато яре терра, кхин паргӀатонехь совдахийла вай. Хьажал тахана, вайн паччахь Рамазан-Хьаьжи, хьафизахуллаху ва раӀа, Дала Ӏалашвойла, Дала тергам бойла цуьнан. Оцуьнгара схьадаьлла долуш долчу беркатца, оцу Къуръанца, динца цуьнан долу гергарло бахьана долуш, тӀаккха дуьнено Ӏеламнахана юккъехь хьафизул Къуръан, Къуръан лардеш верг, Ӏалашдеш верг аьлла цӀе а тиллина цунна. ТӀаккха оцу Байтал-Мукъаддасехь. ويا مؤنس القلوب لا إله إلا الله، ويا كاشف الكروب لا إله إلا الله، ويا ساتر العيوب لا إله إلا الله، لك الحمد يا كريم لا إله إلا الله، ويا ساتر العيوب لا إله إلا الله، لك الحمد يا كريم لا إله إلا الله، تراني ولا أراك لا إله إلا الله، ولا رب لي سواك لا إله إلا الله، وطوبى لمن يراك لا إله إلا الله، لك الحمد يا كريم لا إله إلا الله، وطوبى لمن يراك لا إله إلا الله، لك الحمد يا كريم. Алхьамдулиллахь, тахана хӀокху чохь болчу бераш, хӀокху чохь болу хӀокху хьафиз, полный Къуръан конкурс яра, Къуръан конкурс яра. ТӀаккха и доккха хӀума ду, тӀаккха конкурс бохург ду хьуна аьлча, и Делан каламан, Делан Къуръанан конкурс дуьнен тӀехь цул доккха хӀума, цул доккха совгӀат дац, тӀаккха бераш дукха Къуръанаш доьшу. ТӀаккха оцу и сих-сих яйеш конкурс, тӀаккха массо а ма сих-сих и хилча, бераш дуккха кечам бо, Къуръан дицлуш берш, Ӏаддуьтуш берш, церан интерес хуьлу, тӀаккха церан Къуръан юха Ӏамо, тӀаккха и диц ца да, тӀаккха оцунна конкурс доккха беркат ду, доккха ниӀмат ду, тахана Къуръан хӀо дезачу дийнахь, хӀо хазачу дийнахь, хьан шу долу хан ю, хӀо езачу хенахь, иштта хӀо гу ахьа, ХӀара конкурс, тӀаккха ах Къуръанна, полный Къуръанна конкурс йолуш. ТӀаккха Делан къинхетам бу-кх хӀара, Делан комаьршо ду-кх, иштта Ахьмад-Хьаьжех хьадогӀуш, цара гӀо деш, цара кхобуш ю-кх хӀара хьафизаш, хьожуш, хӀара мутаӀеламаш, хӀара хьафизаш берг. ТӀаккха Дела реза хуьлда-кх хӀокхарна гӀо деш мел волчунна, хӀокхунна къахьоьгуш мел волчунна, Дала диканца бекхам бойла-кх. Таханлерчу дийнахь кхин цхьа хӀума ду, хӀокхунна мах хуучун хуур ду, ца хуучун, мигагда иза дукхал мах хур бац.